Ndu ina. Mantap, ah. Mantap. Mantap. Enggo kualoken kerna surat tanda tedehndu si kirimndu man bangku. Ngarap kal aku sanga kam baca surat enda, kam lit i bas kejuah-juahen. Enca piga-piga tahun terlewat, jumpa ka kita mulihi i bas piga-piga minggu si enggo lewat. I bas piga-piga wari si kita jumpa sanga kam kuta, erban aku sadar, la kap kam berubah, tetap mehuli bagi si mbarenda. Janah arah surat enda ateku kukataken kerna jawaben pertanyaanndu, kerna ukurku nandangi kam. Labo la ateku lang nandangi kam. Tapi uga kuban, adi pusuhku asa gundari kap langa bo erkusur nandangi Bang Laminndu. Tiap ateku ngelupaken ia, asa ka buena ia kulupaken, asa ka buena ia bas pusuhku. Jadi, la kuakap mungkin kuterima kam adi lit denga ia bas pusuhku. Ula min atendu nembeh man bangku kerna keputusenku e. Janah ngarap kal aku darat-daratndu diberu si tepat i jena. Salam arah impalndu, Rudang. Salam wari si mehuli man banta kerina nande bapa turang senina, i ja pe kam kerina ringan. Gundari enggo reh kami nemani kam i bas acara Bincang-bincang Sora Pusuh. Jenda aku, Santi Nande Tigan, ras temanku, Dialona Beru Ginting, enggo sikap begiken kerina isi pusuhndu. Man bandu si mbegi-mbegi tertinggel-tinggel kam, ntah kin sekalenda kuponndu si ibacaken kami. E maka, man peniar kita Dialona enggo derek ibacakenndu kuponta si pemena. Gundari seh kita mbaca kupon si pemena arah Siska Beru Ginting i Kuta Betimus nari. Kuta Betimus nari, kai nina? I jenda atena ngataken kerna isi pusuhna, si sangana ceda perban penadingken mama kami. Memang kin ya. Kai nina ya, bagi. Si mama Karone ndai lawes ka erlajang ku taneh Jawa. Ue, e gia tehndu nande Ginting e. Pertedeh ke kal nge. Ai, ai kap man kam nande Ginting e, tehndu mai. Bage kin ratana nande Ginting? Adi aku labo. Kami Rudang. Kai me atendu Rudang? Lit, kai man bandu Rudang? 10.000 ya. Apa dia udah? Maka man kami Siska Beru Ginting, putar kami sada buah lagu man bandu. Semoga kam terhibur ya, Nak. Tatang ku tatang naring, amin pe berat kuakap natangsa, iuh bas mata, si atena ngamburken bana. Tahan ku tahan naring, amin pe berat kuakap nahansa, tedeh ku sampur, si enggo menang lanai terbaba. Ngapul-ngapuli bana, ngembar-ngembari bana. Aku bagi si sada, tinadin sirang ras teku ngena. Adi kuinget kenca sangana kita ersada denga si bagi rupa, tuhu nge nadingken luka. I ja kita jumpa, tapi la mbera ersada. Rukur kena, rukur, tandai si tapi sirang e kedungenna. Gundari seh ka kita ku kupon si peduaken. Enda sekalenda arah Prima Mama Tigan. Kak penyiar, nungkun ateku bandu. Kai? Adi kam bas aku e, uga nge bandu, Kak? Uga kin bas turangku e sangana e. Aku lit ateku ngena sekalak diberu. Jadi kami ngundang kal teman-teman nina, Kak. Tapi bas ate kami ersura-sura erjabu, la senang bage orang tuana nandangi aku. Ih, adi bage nge berat. Adi kam bas aku e, uga nge nindu, Kak? Erjabu sada lanai kecakapen. Jadi pertanyaannya, uga nge nindu ya? Meriah lah, adi aku orang tua lah. Oi. Bagi kai? La sada la jodoh. Biasa nge. Adina orang tua. Uga kal pe ningen adi jodoh orang tua. Teman dua ndaru dang. Bagi ka pe kam nge jodoh orang tua ndu kam. Meriah lah kena. Lakon, la banci kita nimba sampai pagi lah kam udah. Meriah lah kena. Cuman kan, lah selamana pilihan orang tua sih terbaik. Bagi kal kayak gitu ya. Jadi menurutku sih, tetap milih siapa pilihan. Adi ya, ukur-ukuri deh, apa sih milih, nah. Kari salah pilih mungkin. Ui, Kak, agi pas kang bagena. Agi ban bandu, Prima Mama Tigan. Adi pala-pala enggo ngena kel ate, ih, babaken aja. Ue lah, iya, adi enggo ngena kel ate, ih. Adi enggo kari babakenndu me, enggo restui orang tuandu. Ai, kuakap enggo doh secakap te, maka seputar kelas ada buah lagu arah judulna. Dua pilihan itu sih. Ada menurut coba kita ke penyiar. Maaf, bukan. Bukan. Itu kena itu luar. Aku pernah dibilang orang tua dah. Emang mungkin kain kau nada mungkin. Ini tanggal berapa? Turahlah tentang rembang i bas pusuhndu. Bas pusuhndu. Anakku enggo kuajarken. Ulih-ulih gua di kuda, anakku enggo kuajarken. Pingsan kau kerja ini. Ai, kerja-kerja, ai, kan. Adina memang kin ganteng nungkun-nungkun nikah lo anakku harus ridu-ridu. Lo bagi kata ndai nabi adina memang ganteng. Kok ganteng? Lo dah ulang sih. Adi gambar ini kuri entir tua. Kak, gini. Lagi. Lai kurang apa begini? Kari Robin ini.